Mohon perhatian, sedikit ada pengumuman dari kami, petunjuk pelaksanaan pesta kita pada hari ini. Di halaman pertama, mengenai prosesi nanti akan dilakukan dua rombongan. Yang pertama, rombongan prosesi Amang Pendeta, Paragenda, dan Parhalado. Setelah nanti Amang Parhalado dan Pendeta ada di depan sini, kami akan memanggilkan barisan prosesi yang kedua. Nah, itu nanti kita akan berdiri, kita semuanya berdiri, dan berdiri itu sampai acara nomor dua, sampai foto, sampai nanti Paragenda yang akan meminta kita untuk duduk. Itu yang pertama. Yang kedua, ada disiapkan snack, roti dan minuman kita itu kita taruh dulu, kita keep dulu, dan akan kita nikmati nanti pada saat istirahat mengulun. Setelah selesai kebaktian, kita akan lanjutkan ke acara pesta Gotilon. Ada waktu 10-15 menit jeda. Disitulah nanti kita menikmati snack yang telah disiapkan oleh panitia, yang telah disiapkan oleh huria kita. Untuk sekarang ini kita simpan dulu, dan dikhawatirkan kalau kita ada mencoba-coba pegang roti tersebut, takutnya tertangkap kamera dan dilihat oleh orang tua kita atau peserta yang live stream di rumah. Atau tadi Danon ada nama kalangan Pak Basuki habis sambut kebaktian. Jadi pada saat istirahat kita nikmati roti dan panitia tersebut. Selanjutnya di buku acara itu ada tertulis uluan atau U, ruas atau R, musik atau M. Nanti akan ada kelompok-kelompok tertentu yang akan melakukannya, terutama musik. Pada saat musik nanti hanya musik yang bunyi, kita hanya menikmati musiknya. Lalu yang terakhir di halaman 2, di situ nanti kita ada manortor. Ya, kita manortor di tempat 3 kali manortor. Jadi asata parwahau mei tuli hari manuk kita manortor adalah tapasaan non urutan tu Paragenda. Setelah selesai manortor itu, kita akan memasuki acara kebaktian sebagaimana biasanya. So ini mah buah-buah siap kami mau lihat ya Horas. Tambahan dari kami, pada saat kita menghantarkan silua ke depan, kita masuk dari tengah sini dan keluar ke pintu sebelah kiri kami. Yang dari kiri ini keluar ke kiri dan akan kembali masuk dari depan. Pintu depan hanya untuk masuk, tidak untuk keluar. Dan pintu yang di sebelah kiri ini adalah pintu untuk keluar, tidak untuk masuk. Jadi setelah kita antarkan siluanya, kita keluar ke pintu sebelah kiri ini dan kembali masuk dari depan. Asal unang masih lausan kita doakan doa tanasing, kita jaga jarak sesuai dengan protap yang telah ditetapkan oleh gugus tugas kita.
Lalu untuk mengantarkan persembahan, kita akan mengantarkan persembahan ke kotak yang sudah disiapkan. Yang duduk di sebelah kanan kami ini, di sebelah kanan, menghantarkannya ke depan ini, kotak yang di depan ini, dan yang duduk di sebelah kiri kami menghantarkannya di kotak di belakang sana. Jadi dimulai dari depan sini, mengantarkannya ke depan sana kembali, lalu yang ini juga, yang di sebelah kanan mulai dari depan sini kembali ke tempatnya. Tetap kita jaga batas jarak, dan nanti mari kita ikuti arahan dari petugas yang akan mengaturnya. Nanti Amang Sintua ada yang mengatur agar tidak terjadi bersinggungan atau jarak yang sangat dekat. Terima kasih.
Dihita saluhutna hamu amanami inanami ruasni huriata na hinaholongan di bagasan luar itu atas Yesus Kristus. Ala mulata nama ulauta parminggota dohot pesta gotilon na tapatu padi huriaton ima di pesta gotilon tahun 2020 marhitei ala masuk nama barisan proses ini parageda amang padita dohot amang inang parhalado asa rimma hita jongjong.
saunari masuk barisan prosesi inata nama buan parbui ni naniula. Maulia tema di duhata Roma kainata mapuan parpui na niula patuduhon na toktom dohita di leo tuhata pasu-pasu di bagasan ngoluta sahat rohitikyon jara makirin dohita asa tu duluan niarion tu tahun-tahun naro toktom mahita di leo tuhata pasu-pasu naringgan pasu-pasu na laho si harasorota tujuan narion. Taudutima acarata. Urian itu hata na hinahulungan tapuk kama ulauta di bagasa sadarion di acara minggu natapatupa ima pesta kotilon ni huriat tarami mangaradi mahita jala rim mahita jongjong saluhutna. Urian itu hata na hinahorongan Namar pungudo hita ruas ni huria HKBP Kebayoran Lama. Marlas ni roha Mariaia jala marulupulup makkarason dengan bahasa ni Jakoba di pesta kotilon nata patupa sadarion. Imana marujahat tema reposisi pekabaran Injil dohot subtema. Melalui pesta kotilon ini kita diajak untuk berperan aktif dalam memberitakan firman Tuhan melalui aksi dan perbuatan saling tolong-menolong. Ibana no tutumual ni pasu-pasu dohot hangudwata na patut uluanta parsurona. Waik te patari dahonot tama parsobota. Panidangyota dohot las dirohata di pasu-pasu ni Jakoba naung tajalo. Marhite-hite puji-pujian tiadupan ni debata. Atau ngamang pada nami par musik nami
Alu-aluho majolo tu debata ama na manuk palangit dohot tanoon, dohot nasa isina. Ima Tuhan debata Jakoba. Debata ama na hutadahami di bagasan kuarnya anak na Yesus Kristus. Maliate ma amang padinami alu-alu koma tutuhan Yesus Kristus anak di debata nasa sadai. Napaduaho kita huriana sia dosa dohot hamatian marhite mudarna nabadiai. Maliate ma amang padinami atau ngalu-alu mamuse tutod di parbadia naruar sian amai dohot sian anak na Tuhan Yesus Kristus na pajongjong huriana na badiay. Ope padinami na marmula do nasa na arong cara dibatado na manopa akay sa lukot na. Nuaing bahedamong majolo godang mula-mula. Laos padong madohot godang soba-sobay. Asa jumuro hami marsoba tujolo ni Tuhan. Debata Jakoba nasa sadai. Na tumopalangit dohot tanoon. Dohot wanak na Tuhan Yesus Kristus nang mate humoko pita jalan mulak bangulo. Dohot tutod di parbadia. Na mga lehon hasisahan ni dosa, las ni roha, dohot ngulu na baru na sorasuday di pesta kotiloron. Moliate mamang padinami nung mahusobahami be Tuhan debata Jahoba marhite urdot ni tangan si majujung dohot rohanami. Nuaik pe padinami naing dia tono nami mabalita ni Yesus Kristus si palua si lehon pasu-pasu songo panidangyon nami to portibion alani baidamong magodang liat-liati asaliat kami makaraso jala makamau liatekon pasu-pasu di debata naung sahat tuhami. Asaliat kami mangulupon hanguluan naung pinatupan ni Tuhan Yesus. Asaliat kami di pesta kotilo sadarion. Asaliat kami mamaritakon balita nauli jala patupahon ulaon asi ni rohai. Asa hot hahorasan, hot nanglas ni roha, hot adameon, hot hasonangan tuhuria dohot bangsota. Ma yamu mamang padinami pinuji matuhani na mga leho pasu-pasu na marhite-hite Kristus si lehon pasu-pasu di ba na mahasangapon
hamuliaun. Dohot puji-pujian rodi salering-lerengna atau padenami baidang mama godang sitio-tioi asa toktong tio ulau nami jala tiur hulu nami takas parohau nami jala torang pikiran nami pitaha porsion nami jala polin kolong nami laus padomu ma dohot kodang hasahatan sialanunga sahat pasu-pasu na pinatupani Yesus Kristusi sahat ditongoso Tuhani dengan basana jala sahat hami tuha orasan hadameon dohot hangoluan nai baru. Moyate manihamu amak padenami tuhita saluhut na liat na lolo hurian itu hata dunga tapatari daho belas ni rohata di pesta gotilo ni huria jalanunga di patubuhot parsobauta tu Tuhan Yesus Kristus silehon pasu-pasu tungoluta ibana do raja nama masu-masu boni nyaka na taula jalas ibana do silehon hangolua di hita atong tapuji ma tuhata marhite edeta sobama Jehovah. Marhite-hite goarni debata ama, dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni todi porbadia, na tumo palangit dohot tanoon. Hurajumi akasi taonon di hasianganon, hirana swada do, martibakon hasangapon, si papataron na tuhita sogod, haleluya. Martangi yang mahita, ali Tuhan debata, amanami na di banwagijang, hupangi dohami tuho, sailehon matodim na badiai tu bagasan rohanami, say pahian di bagasan hami asini roham, dohot hati goran na pinatupan ni anakmu, Yesus Tuhan nami, say ramoti hami di hamamasan ni pangujunan, pargogoy mahami mangulahon lomo ni roham, asa marlas ni roa hami, midadenggan ni pabahenmu di hami, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin.
kamu ma patik ni debata, imasian patik 10 dohot lapatanna. Dang jadi haliangan ni roham bagas ni donganmu, dang jadi haliangan ni roham dongan saripe ni donganmu. Manang naposona bawa, manang naposona boru-boru, manang lebuna, manang hodana, manang dia pe ugasan ni donganmu. Dia dolapatan ni odo, ikon lihabiari rohata di bata, jala ikon holong rohata di ibana. Asa unang hita olo marakal, mangarohai ugasan ni dongan jolma, dohot ugasan tinadikon ni opuna. Si urupata donasida, mangaramoti nasa ugasanna. Akup ni dang jadi bola-bola ota pardi hutan ni dongan jolma. Manang naposona pe, siapon donasida, jala sisas dason madapoton ulaun na hian. Ido sahatna, atong ramangido gugu mahita sian Tuhan debata, lau manglahon patik nai. Ale Tuhan debata, say pargogoy mahami, mangulahon na hobar tu patik mi. Amin. Hamu akadongan nunga tasobba tuhata parholong rohai, nunga tapuji hamuliaon ni goarna marhite roha pamatang dohotod dita, nunga tabongoti alamanna nabadiai, atong sajongjong mahita di uluan manatap-natap dopak tapahan, sejupang ma akan naniluluan, jala dapot hita ma tutu akka na jinalahan. Nunga saor tuhat tatuhita, sahala patik uhum, toddi do si pangajari, manupak ma parsaurata na dijolo, makorasi ma dohot parsaurata na dipudi. Asa disi sirungguk disi masih tata, ia disi hita hudul 2 tolu halak marpungu, disi masaor tuhata debata. Ido tutu, sejupang ma di Huriana, marhite pesta gotilonon, songon paddohan namadok, marsinem-nem do uruk-uruk, marsilanlan aik toba, namagodang dang marungut unuk, dakdanak remaja dohot naposo bulung pe, luhut ma marlas ni roha. Nuaing dihamuna damang dainang rodi sude situan na torop, debatado mual nilas ni roha, dame dohot haluaun, ibana do haroroan ni pasu-pasu di nguluta, atong tahapor siai jalatai huton ma ibana, sianuduk dohot serep ni rohata, tatangihon jalata oloy mapatikna, itaedehon ma, sakap nang pangidoata dituhatta ma sude.
ni debata na hinaholongan ni Kristus. Di bagasan uduk doho serep ni roha, Roma hita tuado pani debata. Tatopoti madosata tu amata debata, jalata pangido mahasesaan ni dosata. Di bagasan guarni Tuhan Yesus Kristus parasi rohai, martangiang mahita di bagasan rohat tabe. Ale debata amanami nabadia, jalanagok asini roha, manang napiga hali hami rotu adopanmu, huparhatopot hami do sudi akka dosa nami nagodangi, tung masay jojot do hami manirpang siandalanmu, dang mangulahon lomoni roham, nuaing rohami tujolom, mangido asini roham, saisi sama sudi dosa nami, jala unang paingot-ingot sudi dosa nami nagodangi. Ale Tuhan debata amanami para siroha na sumurung, na pungudo hami di jolom martangi yang tuho, dada mga sahon hati goran nami, na mga sahon asini roham na gudangido, saya si maroham midasadok bangso nami, si sama dosa nami saluhut na, say sungguli maroha nami, asamuba roha dohot pangalaho nami, ala ni Tuhan Yesus Kristus, Tuhan nami si Pangulo hami. Huria ni debata naong manopoti dosa, nuaing tabigi mahata baga-baga ni debata, taringot tu hasesaan ni dosata. Songonod dohata ni Tuhan Jehovah, nunga pola hupasisi akka pangalosim songon obun, jalasongon obun manorop akka dosam, say mulak maho tuaw, ay ahu do si paluaho, atong tajakom ma Jesus di bagasan nguluta, jala taulahon ma lomo ni rohana, hasangapon ma di debata na digijang. Amin. Tabigima edde pucian, imakor seksi paropuan, ni Huriata HKBP Kebayoran Lama, marhite virtual. Alam
Epistel di Mingguta Sadarion, imana tarsurat sian Yakobus 5 ayat 1 sahat rodi ayat 6, tajama marsikat sorin. Hamu akan amora, tumatangis mahamu, jala mangangguhi managam haporsuhon, nanaing songgop tuhamu. Naung tasihon do sere dohot perak muna, jala sitidangi do pakhamu do tasiki, namanggagat tu sibuk muna songon api, di papung hamu do arta diaka ari na parpudi. Tarlumobido pargado buson muna di tanoon, di pamokmok hamudo diri muna diari pamotongan. Imasahatna martua do halak na tumangihon hata ni debata jala no piopsa. Amin. Akadongan, rap dohot akadongata saha porsiaun di sadok portidion, tahati dakon mahata ha porsiautai, rap mahita madok. Au porsea di debata Jahoba, ido ama pargogo na sohatu dosan, na tumo palangit dohot tano. Au porsea di Yesus Kristus, anak di debata Jahoba na sasadai, ima na tinubuhon ni si Maria, na gabe-gabean senton ni perbadia, adorang sohabubuan, ido tuhata, na tumaon na bernit, di panguhuman ni Silatus, na mate tarpajal do ibana di hao pinarsilang, na tua tu banuatoru dung litanom, na mulak mangulu di hari patuluhon, na manaik tu surgo, lahundul tu siamu ni debata Jahoba, amanai pargogo na sohatu dosani, disima ibana, pai mamulak sogo tu tanoon, manguhumi halak na mangulu dohot na mate, au porsea ditondi perbadia,
jala adong sada huria nabadia, huria hato panihala Kristen akan nabadia, doho dihasesani dosa, doho dihatai na mandok, mulak mangulu sogot daging nihalak nang mate, doho dihanguluan na sora sudah. Amin. Tabigima titing namasa di Huriata, di HKBP Kebayoran Lama, Minggu tanggal 15 November 2020. Goarni mingguta sadarion ima minggu pa 20 toluhon dung Trinitatis, jala topik ni jamita di minggu sadarion patuluson hadumaun. Naparjolo Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama. Sadarion minggu tanggal 15 November 2020, sauddo di Patu Pahuriata Pesta Gotilon. Parmingguon holan sahali, parmingguon pukul sia, dohot parmingguon pukul 15.30, di Padomu gabe masuk pukul sia secara live streaming. Tema reposisi pekabaran Injil, dohot subtema melalui Pesta Gotilon, asa dohot berperan aktif pasahaton hatani debata melalui aksi dohot pabahenan saling marsiurupan manang tolong menolong. Atong tapasahat maapeliat tatu debata di bagasan lasmi roha, ima melalui silua banjar, dohot lelang minimal 5 lelang sian masing-masing banjar, jala lelangi di tuhor banjari sadiri. Sesuai itu peraturan COVID-10 sia, manang kesehatan ni Huriata, naboi parsidoho di acara Pesta Gotilon, ima sia halak utusan sian banjar, jalanunga termasuk di si parhalado, pengurus banjar, kategorial manang seksi, kor dohot punguan. Urutan manortorhon silua, naparjolo parhalado, napaduahon banjar Cidodol parserahan, napatuluhon banjar Tanah Kusir Selatan, napaopaton banjar Bintaro Kodam Depsus, napalimahon banjar Pasar Jumat Lebak Bulus, napaomotpon banjar Jurang Mangu Pondok Aren, napapituhon banjar Bintaro Perdagangan, pawaluhon banjar Pondok Pinang Pondok Indah, pasiahon banjar Bendi Paninggaran, pasapuluhon banjar Godung, pasapuluh sadahon banjar Bungur Kostrat, pasapuluh duahon banjar Tanah Kusir Kodam, pasapuluh toluhon banjar Kampung Perigi, pasapuluh paton banjar Ciputat sekitarnya, pasapuluh limahon banjar Bintaro Jaya, pasapuluh nopon banjar Pondok Cabe Legoso, pasapuluh pituhon banjar Rempoa Ciputat, pasapuluh aluhon punguan lansia, pasapuluh siahon punguan ama, padua puluhon seksi paropuan, ima marhite punguan ina, ina Hanna dohot ina Lydia, padua puluh sadahon naposo bulung, padua puluh duahon remaja, padua puluh toluhon sekolah minggu, padua puluh paton kebaktian sore, padua puluh limahon punguan keluarga muda, padua puluh nopon kor Immanuel, padua puluh pituhon kor Pemasmur, padua puluh dauhon kor Saroha, padua puluh siahon paduan suara Marturia, jala patolu poluhon sapam bersama dengan koster. Tabuan ma ditangyangta, asa denggan mardalan ulaota sadarion. Napaduahon titing marbagas, parjolo titing paduahon, naing majalo pasu-pasu parbagason ma, Hari Daniel Manaiki si jabat SE, anak niamata pilihan si jabat SH, Tubuni Inata Rosyanim Borusilalahi, ruas di HKBP Resort Kebayoran Lama, maringanan di Kampung Ceger, nomor Saplalu C, RT 0 Sada, RW 0 Sada, Jurang Mangu Timur, Pondok Aren,
Dohot Orwana Delima Harauli Boru Marbun SE, Boru Nyamata Edi Halomoan Marbun SEMM, Tubuni Inata Neria Elvin Boru Huta Barat Nahinan, ruas ni HKBP Paledang Bogor, maringanan di Kampung Salabenda, Gang Masjid Abrar 24 Bogor. Saka pamasu-masu nasida di Patupa di hari Sabtu tanggal 21 November 2020 pukul 8 WIB di HKBP Paledang Bogor. 2 Titing Parjolo Naing Majalo Pasu-Pasu Parbagason mah Joshua Halomoan Nababan, anak Nyamata Dr. Randus Naik Nababan Nahinan, Tubuni Inata Minurli Boru Tapu Bolon, ruas ni HKBP Resort Kebayoran Lama, maringanan di Jalan WR Supratman, Gang Jambu Buntu nomor 24, RT 05, RW 06, Kampung Utan Ciputat. Dohot Orwana Ivelin Oktari Boru Simajuntak, Boru ni Amata Kondar Simajutak, Tubuni Inata Itaruli Boru Tambunan, ruas ni HKBP Limo Resort Cinere, maringanan di Komplek Lemigas Blok Sada nomor Sada, RT 00 Tolu, RW 0095, Saka pamasu-masun nasida di Patupa di hari Sabtu tanggal 20 November 2020 pukul 8.30 WIB di HKBP Resort Kebayoran Lama. Tuhat tama napatulus sakap parsaripeon nasidai. Tolu minggu ujung tahun parhuriaon dohot parningotan niaka namoding. Di hari Minggu tanggal 22 November 2020, ima minggu ujung tahun parhuriaon, dohot parningotan ni akka namoding. Jala jaha honor tado di hari i, akka goar-goar ni dongata na marujung ngolu, di bagasan sataon parhuriaon, mamukas yang tanggal 25 November 2010 sia, sahatu hari Minggu tanggal 22 November 2020. Jala pinabotohon tuhita mulai hari Senin tanggal 23 November 2020 sahat tu bulan Januari 2020 sada sudi akka sermon-sermon dohot parsiajar sidi diliburhon kecuali sermon majelis dohot sermon guru-guru sekolah minggu. Paupaton Papungu pelean tujolo di Langgatan. Di hari Minggu tanggal 22 November 2020, Papungu pelean dohita tujolo ni Langgatan. Imatadda holong ni rohata tu pelayanan ni inang situa dormaida boru pandiangan nahinan, alanunga tutup usia nasida di hari Minggu tanggal 25 Oktober 2020 naung salpu. 5 sermon ina Lidia. Setiap hari Senin minggu pertama dohot patuluhon di hari Senin tanggal 10 November 2020 pukul 10 WIB sermon ina Lidia ima natsnya Matius 24 ayat 32 sakrodi 36 melalui aplikasi Zoom niuluhon ni inang padita jojor boru pardede. Onom sermon punguan lansia. Setiap hari Rabu Minggu parjolo dohot patuluhon. Di hari Rabu tanggal 10 November 2020 pukul sia WIB sermon punguan lansia dohot nats Lukas 10 ayat 17 sahat rodi 20 melalui aplikasi Zoom niuluhon ni inang padita jojor boru pardede. 7 sermon punguan paropuan. Di hari Kamis tanggal 10 sia November 2020 pukul sia WIB sermon punguan paropuan dohot nats Matius 24 ayat 32 sahat rodi 36 melalui aplikasi Zoom
niuluhon ni inang padita jojor boru pardede. Walu sermon naposo bulung. Di hari Kamis tanggal 10 November 2020 pukul 10 WIB sermon naposo bulung dohot nats 2 Timotius 4 ayat 1 saha rodi ayat 5 melalui aplikasi Zoom niuluhon ni inang padita jojor boru pardede. Sia sermon guru sekolah minggu di hari Jumat tanggal 20 November 2020 pukul 20 WIB sermon guru sekolah minggu niuluhon ni inang padita jojor boru pardede. 10 Satpam gereja sesuai hasil keputusan majelis di sermon Parhalado hari Rabu tanggal 11 November 2020 menerima Pak Wiwi Muterjo sebagai Satpam di gereja ta manggati saudara Nanda Imam Satpam tolu nang meradian sian ulaon nah. Songonima titing dihita di bagasan mingguon jala titing parhepengon boy mataida di warta jematai tuhat tama namang ramoti hita saluhutna. Dameni debatana sumurung sian saluhut na roha. Imana mga ramoti ati-ate dohot pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhata. Amin. Oras madihita saluk na kamanginang. Shalom. Diamuak kamanami na nami. Naro marpungu yari sadarion di bagas joron itu hatta. Suaksongoni nangak kamanami. Nadohot marpungu di ganup bagas nabi. Upasahat hami ma tuhita saluhut na. Selamat hari Minggu. Tuhat tamana toktong mamasu-masu dohop mangaramoti hita. Asa di bagasan hahipason. Hatani di bata turpuk jamita dari bingkutta sadarion.
Masih natar surat di buku ni panurirang Jeremia bidu 20 sia. Mamuka sian ayat sada sahat rodi ayat itu songoroma di dok katana di si tajahama margati sorit. Odo hata ni surat natinongos ni panurirang Jeremia sian Jerusalem. Tu pasi-pasi ni situa akan natarbuangi doho tua kamalim, doho tua kapanurirang, doho tu sadok bangsoi akan naung binuak kondisi Nebukadnesar sian Jerusalem tu Babel. Matinongos na tu Babel marhite sian si Eliasa, anak ni si Sapan. Dohot si Gemaria, anak ni si Hilkia. Na sinuro ni si Sedekia, raja siya Juda. Tu si Nebukadnesar, raja sian Babel. Ninna do. Pauli hamu ma akabagas laos ingani hamu. Jalapuk kahamu akaporlak laos pangan hamu parbuena. Rikoti hamu huhut hasonangan ni huta habuangamuna na hubaheni. Jala tangyakon hamu nasida tu Jahoba. Ay molo marhasonangan hutai marhasonangan ma dohot hamu. Ima sahatna. Urian itu hatta na hinaholongan di bagasan guar itu hatta Yesus Kristus. Di bagasan las ni roha do hita tutu marpungu diari sadarion di bagas joron itu hatta. Dohot na marpungu di ganup bagas nabi. Ima kamanami inanami na suboy madohoti parmingguon di bagas joron itu hatta di Tikion. Sayang giap matu hatta na mangaramuti hita saluhut na jala dilehon lang hahipason. Tapatupado tutu sadarion pesta gotilon. Imadalatta lahomadok moleate tu debata ala tahilala do tutu pangaramotion dohot pasu-pasu ni debata naung sahat tu hita lumubi na mga lehon hahipason di pardalanan ni ngolutta di situasi doho partikian namasan waingon. Dalam arsite siya nakkahamauliation ni rohatta dohot akalas ni rohatta nunga tapatuduhot tutu. Marhite naung tapapungu siluatta di ganup bajar tabi. Ima parbue nyakka nataula. Ima tadani hamauliation ni rohatta di natoktong di dongani tuhatta hita sahatu Tikion. Jalan alos tahirim dope tutu asa debata nama dongani hita asa debata na margogi kita di pardalanan ni ngolutta di partikian waing dohot waka partikian nanengro lumobe dinamangula aka siulaot tahita ganupari
Ala memang taharik kotod do di bagasa parngulut ta si ganupari nabui parohon akalas ni roha. Lumubi akalas ni rohatai taboto jalata hilala nabinahen ni debatadoi tuhita. Jadi dang alani hagugota, manangdang alani hamalota, manangdang alani pabahenata, polotung gok las ni roha hita di bagasan ngulut taun. Alai molotadok jalata haporsiai ala pabahenan ni debatado salukut na adongi di bagasa parngulutai. Nalau sima dalata patuluhon panguluyon mangulahon lomani rohani debata. Ido na mga jar rohata marhite hapor siauta laho madok mauliate tu debata. Songon naung tapatuluhon na tapatupa diari sadarion. Ala memang debata di halomohod do asa dinggan parnguluta. Di halomohod debata dua samar sonak-sonak kita jala di bagasan lasni roha. Alai si pata maralo duakka nabinahen ni debata tu nabinahen ni kita jolma. Alamimak kita jolma adong do naso makalomohon asa unang tinggan ngulu ni dongan najol matong. Jadi ang ko debata di halomohod do dengan parnguluan ni sudi jolma. Alai hita sama hita jolma adong naso makalomohon asa unang tinggan ngulu di dongan najolma. Saladang lomo rohana mamereng ngulu di dongan na parlas ni roha. Gabeima dalan laho pamagohon las ni rohani kadungan nai. Songon namasa di parnguluan ni hita halak batak rupani adorak soro barita nauli. Adorak sosahat dasidia barita nauli. Songon ima masa. Mulu adong donganna namar las ni roha dang di halomohon. Mulu adong donganna marsonak-sonang adong do na somak kalomohon siat donganna jol matong. Idu asa dong istilah padohan bolo tahiyata bigi namadok hotel. Alasai terbuah-buah mei sahatu partikian. Idu asa saya dok tubuh hagaoron. Ado nga kaparsalisian di tonga-tonga ni parnguluan ni hita colma lumubi halak batak. Mamukas ya tonga-tonga ni keluarga. Ado parsalisian alas saling merebut sesuatu. Adong muse masa di tonga-tonga ni parsauran. Adong masa di tonga-tonga ni parsahutaon. Jala terbuah-buah ma nang akka pangalahoy sahat tutong-atonga ni parhuriaon. Puasa. Ala saimian hoteli. Tatu siduat yak kamang molo didok istilah hotel. Molo didok hotel tak penginapan nati. Tahu. Alai hotel ima hosom teal elat dohot latik. Jala nama cai maralo tu lomo ni rohani debata. Ala na pinatuduhon ni debata memang tuhita. Tidak lain adalah kasih karunia. Holong ni roha nama cai balga. Dalam marhite holong ni rohani debatado ubay na ulo ibana mangaramoti dohot mangalehon gogo lumobi mamasu-masu ngulu ni hita sardok.
jolma naolo makaporsyaiban. Lumubi tuakan na sa ituktong mangulahon lomo ni roha ni debata. Jadi ang go debata, takia patuduhon. Manang mangulahon kosom. Takia patuduhon teal, elat, tohot late tungulu ni jalma natin opanay. Alehola jolma tu jolma do na patuduhon ni. Songo dia pabahenan ni debata tungulu ni jolma. Bunga tarida, jalanunga. Tahati dakon. Nang tarida mamukas yang ngulu ni jolma. Na pinilit ni debata. Gabe bangsona. Imana ginuaran ni bangsa Israel. Jadi marojahat siya turpuk taon ang ko siya nakapangalaho do siya pabahenan ni bangso na pinilit na itutu naso diarga hobe dohot nalo naso di parduli hobe akan nabinahin ni debata jalanggo mangihutop pikirata tutu ngadi hosomi debatai ala solo na sida mangulahon lomo ni rohani debata HP dipatuduhon debata akan nadinggan. Alay dang dihosomi debata. Lumobim bolo so dihaporsya nasida bi debata. Jalanunga makaporsya gana-gana totu malate rohani debata mamering nasida. So kita rupani boido masa di tonga-tonga ni parungulon ni jolma molo adong parsauran nadinggan macai kompak erat tapi tiba-tiba lawi bana makaolong inasin pasti muncul sesuatu yang tidak baik latero hana ala didongani akka nasin musi alai dibata bolope lao akka bangso manoba gana-gana porsia tuakka narong di portibion dang apala di patuluhod debata dang olot latero hana mamereng jolma na pinilit nai jaladak songoni di bayad debata gariada lam di patuduhon debata do kepedulian tu tonga-tonga ni ngulu di bangsona bohama tehia salam dinggan bangson. Bohama tehia salam barsonak-sonang bangson. Natape maringanan di hutan naso hutana. Hala di huta Babel, ala naso di hapor siyay nasida di bata, jaladang dioloy nasida di bata, gabe ima uhuman na binahin ni di bata. Alay malo didok pe uhuman ni debatai nalos sada dalan doi laho paubahon pangalaho ni akka bangsonay. Lima patuduhon pabuan nadong kepedulian ni debata maradopon bangsona. Asa mubatahe. Asang giat olo nasida patuduhon hasit tongan makaporsyai debata musi. Itu asa diajari debata nasida. Ahamana naing siulahononna akan nadinggan di bagasa parngulonna natape nasida maringanan di huta naso hutana. Alai sungguh besar perhatian Allah terhadap umatnya. Demi keselamatan, demi masa depan kehidupan yang baik di dalam perjalanan umat yang telah dipilihnya. Jadi disakapi di bata dua sabui nasida marlas niroha, poi nasida marhasonangan rap dohot pangisi ni huta naso saha porsiawen dohot nasida.
Ahama na naik si bahenon na. Imana ni dok na nakid di turpuk taon na tersurat di ayat 5 do di ayat onomi. Jala molonunga di ulahon na siday yang pasti adong pakkorhon na lima hasunangan marsonak-sonang marlas ni roha. Alasaliling di habuangan bang sonaon adorang so di pasahat di bata tonana marhite surat ni panurirang Jeremia natajaha di trupuk taon nakin mangulu di bagasan hasusan mangulu di bagasa paruk kilon tangadong akan adinggan tangadong dapot akan abui pauliulihon parnguluon nasida alay holak kasusan holak paruk kilon jaladang adong naolo mangaleho pangurupion alanido molonain di bagasan hasonangan nasida ikorradema mangulahon hata ni debata na pinasahat ni panurirang Jeremia alani mau bahen na didok di ayat 7 nakin rikoti hamu uhut hasonangan ni huta habuangam muna na hubaheni. Dengan cara apa? Ya, bekerja, menanam, mengolah dan menunjukkan persekutuan yang baik di tengah-tengah keluarga. Iduasa didok yakka yanak komuna suruhamu manguli borumuna suruhamu muli asalam dinggan asalam lam rarat akka pasu-pasui ima tujuanna jalan melodi ulahon nasidai ido asa ikon gabe sahat nguluna tu namar hasonangan jala adok pakkorhonna hasonangan nasidai berembes di tempat yang bukan tempatnya ada pengaruhnya di tempat orang lain molo mangulahon nadinggan nasida dohok mahutai marhasonangan namar lapatan may tutua sa tubo hadameon di tonga-tonga ni parnguluon tungiboy ma tercapai nani halo mohon ni roha nasida na sinakapan ni debata imahasonangani am nakadongan na hinaholongan sudidu hita tutu makalomohon hasonangan ati tangadong ra naso makalomohon hasonangan au disuku pero modoroham marhasonangan apalagi hasonangan nasihat debata yang pasti saya mau jalaido tutu sada sian pangiduan natapasahat tu debata marhiti tangyakta ala tahapor siai debata boy patupahoni, boy mangalehoni tuhita asa marhasonangan. Nakpe adong naso makalomohon nasa di bagasan hasonangan ngulutta. Totudang luason ni dibatai. Lumobi bolotoktong hitam marsihohot. Laho mangului na pinangido ni debata. Kalau diberek kita halak Kristen marhasonangan di Portibion pasti do orang lain cemburu melihat kita. Kenapa bisa mereka hidup dalam kesenangan dinna. Alaya nga tapangido tu debata. Nga tahapor siai. Bahwa Tuhan Allah pasti memberikan yang baik dalam kehidupan kita. Dalam tasakapi dope nang tuak katikin anang roh. Iduasa didok di topik ni jamita di minggutta sadarion patuluson hadumaon. Kesejahteraan bersama. Alay di batado natahirim mangalekon gugu tu hita sapui tu hadameon manang kesejahteraan manang hadumaoni sahat di bagasan parngulutta. Jala di pesta gotilon na tapatupa sa darion obarto naung taida marujahan siya tema na mandok reposisi pekabaran Injil.
Mana tinotopon ni uluan ni huriata gabi tahun pakkobasion di tahun 2020-on. Paingotok kita sa parsidohot gabe parbarita nauli. Parsidohot pasahaton hatani di bata marhiti akaulauta. Idu asa tabain sub tema ni pesta gotilatta di bagas sasaderion. Namadok melalui pesta gotilon ini kita diajak untuk berperan aktif dalam memberitakan firman Tuhan melalui aksi dan perbuatan saling tolong menolong. Jala dunga taulahon deba sianakka nanidok ni subtemata sadarion. Imam marhite napatupahon lelang di Ganuk Banjartabe, tapatupa tali kasih di Banjartabe, lahu patuduhon kita sudah menunjukkan kepedulian. Natape songoni natabay na layang giat ba makor holas di roha tuak kadungata na majalo tali kasih. Jala di pargugui tu hatta mahita sudi. Na di Ganuk Banjar ruas di huriata. Naung patupahon na denggan. Naung mambahin akka na denggan. Naung patuduhon akka parbuelas ni roha marhite na pasahaton akka silua di tonga-tonga ni Ganuk Banjartabe. Hasa toktong di pasu-pasu tu hatta hita. Jala mauliate ma nang tong tapasahat tuak kanang makalaujahon persiapan pesta kotilon natapatupa sa darion. Tuhot do partisipasi ni akka punguan parupuan nadong di tonga-tonga ni huriata. Tuhot do akka naposobulong ni huriata do akka tim musik songoni nang akka parhalado ni huriata na makubasi di Ganuk Banjartabe. Lumobi nang diamata ketua panitia, Himamang Kolonel S. Pardede, kebetulan dang boy nasida dohot di hari sadarion marpesta gotilon. Aladong tugas na mendadak na ikonborhat nasida na sugot tu Banda Aceh. Alaniak kamang tatangyak koma ang giat toktong di bagasan pangaramotion ni debatana sida dinalaho dohot dinamulak tu inganat taon. Say di pasu-pasu debata mahita saluhutna songoni na ngakamanami nanami na marpungu di Ganuk bagas nabe na suboy ro tu bagas coron toktong diramoti tu hatay. Amin. Martangyang mahita. Tuhan debata Jehovah manami marhite, Yesus Kristus Tuhan nami mauliate dohot puji-pujian hupasat kami tuho. Diasini roham dohot didenggan di basam na toktong di patuluho ko tungulu nami ale Tuhan. Lumobi na mga ramoti hami mga lehon hahipason sa tutikyon, marsaur hami, marpungu hami di bagas jorom. Dot akamanami na nami pe marpungu na sida di Ganuk bagas na sida biro tua do pamu laho mamuji do pasangapoko. Lumobe laho manangihon sian hatam. Ngasahat tuhami ale Tuhan hatami. Imana manungguli hami napay ngotok kami asa tok-tok patuluhonon nami akan nadenggan di bagasan ngulu nami. Jala sudiak ka nadingga ni marpakorkon tu Ganuk na humaliak kami. Alay toktong do hami mangido pangurupiyo tu huale Tuhan ang giat margogo hami sa lukut na patuluson aka nasinakapan ni rohanami. Jala huhiri pami do pasu-pasom na mga lehon gogo mga ramoti hami. Mauliate malituhan ng diari sa dario di idaho marpungu hami. Di bagas corom rap dohot akama nami na nami penasuboy ro
tu bagas coromon. Alera pak marlas niro hadu hami. Laho makamauliatehon pabahenammu. Makamauliatehon pasu-pasum do pangurupiyommu. Satu tikio lumobi na mga lehon di hami hahipason. Napadoho siya kami. Akan naso di halomoho rohanami. Alay posdo rohanami le Tuhan naktua katiki dareng rope ho nama tungani hami di pardalanan ni ngolu nami. Ropi hami le Tuhan mangula kaulan nami lumobi patulusonaka na hobartu lomo ni rohami. Hale Tuhan nang diari sadarion di namarlas ni rohahami patupahon pesta gotilon. Ubuak kami do nangakadungan namin na sobui parsidohot alaniaka namasa di bagasan ngulunay ma parsahiton. Adong do siya kami siya tunga-tunga ni ruas di huriam. Matungod di bagasa parsahiton na sidang opname di rumah sakit dohot na di ganup bagas na sidapi. Imaman hami welprit poltak parhusip. Amanami prendi hutapea SH. Jeremia Reinopan hutapea, inanami Nurmawati Tambunan Boru hutajulu, amanami Johnny Sembiring SE, amanami Rudi Carlos Napitupulu, inanami Desi Kristiani Boru Purba, amanami Tinur Panjaitan Romulo Butar-Butar, amanami Naposop Situa Edward Tambunan, inanami Nyonya Nenggolan S. Maria Boru Simarangkir, inanami Nyonya Reni si Matupang Boru Purba. Amanami si Tua Dr. Andus Gojok Parlindungan Manihuruk. Inanami Nyonya Purba Ratna Boru Hutapia. Uliarta Boru Purba. Inanami Nyonya si Tompul Rumian Pindah Halomuan Boru Nadiak. Amanami Ranto Lumbantoruan. Amanami si Tua Dr. Andus Morlan Budiman Siahan. Amanami Insinyur Dahler Kamberlain Tambunan, amanami Monang Pasaribu Tony Nahal Hutapia, inanami Nyonya Situmorang Sortaulina Boru Simajuta, inanami Nyonya Dehasi Maucong Mauli Boru Simajutak, amanami Padita DP Panjaitan, amanami Jungjung Hasiholan Manurung, amanami Ridwan Irianto Situmorang SAK, inanami Nyonya Hutapea Mauli Boru Simajutak, inanami Nyonya Situa M. Siregar Jenny R. Boru Siburian, dot inanami Nyonya Butar-Butar Saur Masdelina Boru Sirait. Upasahat kami matuhona sida le Tuhan, asaho na mga lehon hamalumon, daw na sida siya nakaparsahitoni, marlas ni roha na sida tuwak katiki nanengro. Margogo na sida manguduti akka ari ni nguluna dope asa sudi hami toktong parsidohot marlas ni roha mauliate ma upasahat tami Tuhan tangi homatang yang nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Marede mahita sian bukede 580 sada, ayat sada dohot ayat tolu, sarodia tolu tapasahat ma peleata di bagasan amplop, ima pelean tuhuria, peleata tu pusat, dohot pelean tu pesta gotilota di bagasan sadarion, laos dihita sude ruas ni huriata, amanami inanami na mengikuti permingguan melalui live streaming di bagas tabe, boido tapasahat peleata amang do inang, ima melalui rekening Bank Mandiri atas nama HKBP Kebayoran Lama.
Kapasa mapiliata tu debata martangi yang mahita. Ale debata manami nadi banua gicang. Hodo haroroan ni saluhut si lehon nadenggan. Dohot na saulibasa na mauliutus. Upasat hami masian na nilehom mitu hami. Pilihan nami tuho. Say jalo may gabi uap na husus di jolom. Pasu-pasu may jala ramoti. Asahu parhasya kami pilihanon. Pati bulhon harajaw mo di tonga-tonga ni Huriam. Dohot di Portibion. Buhay ma rohanami marhite-hite todim. Asalam utadahami gudang ni silehon-lehon mitu hami. Asalam girgir hami madok muliate tuho. Marhite-hite Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Ale Tuhan de batama nami pardenggan basa na sumurung. Narodo hami tu jolom mabua puji-pujian dohot olop-olop. Mauliate rohanami ala di pasu-pasu ho na huhula ami. Gabe jupak kami parbue sian na huhula hami. Parlas ni roha hami nuaing mga lehos si leho-lehon nami na denggat tuho. Nalaho pasangapon hodo hami. Ala ni pangaramotim di hami dohot dia kaulaon na hukula hami. Jala malua hami di bahek kosian ragam ni parmaran. Nahurak tama do hami niyan majalo asini roham na gudangi. Ala jo tulaw si hami paretam. Sa isisa madusa nami. Jala unang jujur pabahenan nami Sa ito gumahami marhite-hite si leho-leho mi. Asalam hupaw bahami roha. Naso di halomon ho. Jala huito kami Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Sa buhay marohan nami marhite hito todim. Asa hutadahami gudang ni sileho-leho mito hami. Asalam girigir hami madok mauliate. Sayurupi ma haka na pugus dohot na dangol. Unang loas mate at turaparon manangisi na makabiariho. Sa itatap ma na halionon. Jala suru pangurupi tu nasida. Saya po'y masaluhut na. Akan na dibagasan padelian. Ramoti saluhut na. Ngulu niyak ka na porsiyay. Asa toktong maduma. Asa dilehon. Aka nadenggan. Say pasu-pasu mahatam turohanami. Ay ido hanguluan nito dinami. Say paingot mahami di ujung nilak kanami. Asa una kolan hangolua di tano kulului hami. Alay tugu-tugu mahami. Asa hupariak kami hangoluan. Dohot arta na soolo suda. Silehonom mudope tu hami. Say pasu-pasu na manggonggomi hami. Dohot akapanguhum. Rodiak karaja. Asa tigor uhum nasida. Jala asa diuluhon nasida. Paripinay tuwa kaulaw na dinggan. Sa iparinggas hami mula-ulaon, ay patik muhiadoy, asalam moro bilangan niyak ka na jukat, jalalam tu torop na para si roha na pasangapoko. Sa ibuan mahami, siyan rura asusa tulabong mo, marhite-hite Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amen. Aliya manami nadi banuagicang, say pinarbadiya magwarmo. Say Roma harajawmo. Say saut malomon ni roham di banua tongon songon na di banua gicang. Lehon matuhami sa darion hanguluan siya pari. Sisa madusa nami songop panisa nami. Di dosa ni dongan na mardosa tuhami. Unang hami to gihot tu pangujunan. Palua mahami siyan pangago.
Kalau hamu mapasu-pasu siya debata amata. Di pasu-pasu jala diramoti Tuhan debata maho. Disodakon Tuhan debata mabohina tuho jala asima rohana midaho. Didopakon Tuhan debata mabohina tuho jala dipasaur honma damena tutodim. Selamat hari Minggu mah dihita salu dakka manginang. Istirahat mahita satu pinasa matu seksi acara. Horas madi tasalu nah dia nami doho ina nami adorang so tau ruti acara ta mangulun mahita satok di partikian mangalap gogo apala 5 menit adorang so ruti tau ruti non ulata namangut pinasa matu amu salu na di tikita namangulun. Spesial kunci C nih. Spesial kunci C. Baik kamu pada nami akka uning-uning ngani. Ayo. Ini dulu sombamanya. Ambil aja, enggak? Itu bisa. Ambil aja. Baik mak, akka uning-uning ngani. Kali kau. Sehat ya. Yeah.
Hehe. Hey. Mohon perhatian, jika ada dari pengumuman KOR, kategorial, Banjar, dan yang lain yang belum mendapatkan form konfirmasi total berapa jumlah silua dan lain sebagainya, boleh memintanya di meja panitia di belakang. Juga piring untuk tempat silua ada di meja di belakang di panitia. Sekali lagi, jika ada yang belum mendapatkan form konfirmasi jumlah siluanya dan piring tempat silua, boleh memintanya di meja panitia di depan gereja. Terima kasih. Ya, dihita kabungan KOR lan nasi molan yang pas satu silua hita adong do piring di pintu masuk sebagai tempat silua tak buat mah nungarade di baik panitia. Dia manami do inanami Tiko maita diaka sampah nadong di tempat masing-masing disimpan dasit unang merarakan di bagas garjata dasit mah disimpan. Di paingoton dihamu akapungan kategorial molonaing pasato silua hita adong do di pintu masuk piring dot amplop nong di depan tia naing inganan ni siluata.
Dia manami doho inanami rirumah hita masuk tuagas garijata ala ngadapok tikina nung ngasud kita mangulun mangalap gogo asa taulahumma uduknya carata Roma hamu amang do inang jangan marah. Roma hita masuk maiti hita salu nama nami do inanami asal tahu dulu tiap carata napasa silua yan noddo be amang napasa silua tokkinai adong do be acara adong do be acara ta dorang sota pasa silua ta ale dipersiap pokiam mak masuk mau kita satokin masuk mojoto itamang dung sidung akka kata sambutan sian panitia dohot ketua baru pe tepersiapon kita perbanjar naneng pasatos silua dia manami do inami jolo masuk maju itamang do tinang anon nigora pe akka naneng pasatos silua adong do acara ta sada acara naik sahalinai mangido hami tuama nami do inanami naneng pasato silua ano petokin nai masuk maju hamu amang do inang ano pe tapersiapon urutan naneng pasato silua ala adong do be acarata nungawe pahudul ma tapahudul majo asa tatangion kata sambutan sian ketua pesta gotilon HKBP Kebayoran Lama pinasa ama tuamang parhusit ngadiala amang masuk mamang masuk kinang masuk pahita bah Shalom. Shalom. Oras ma dihita saluhut na amang inang. Marsattawi hami di tonga-tongata di bagasan Huryatta Sadaryo. Suang songoni hamu amang inang. Dohot sudeha anggi pinaribot. Hamuna di bagas tabe na
mengikuti acara on secara live streaming. Perlu pabotonon nami, ia amang Ketua Panitia Pesta Gotilon tahun 2020 HKBP Kebayoran Lama, amang Kolonel Sahat Pardede, dan Boy hadir di tengah-tengah ta sadarion. Seharusnya amang Ido na pasahaton kata sambutan di Tikyon. Ala yakka penugasan tunasida tu Aceh di bagasan Manogoton naking berangkat. Jadi di tonahot tu nasida tu hami asahami pasahaton kata sambutan di tengah-tengah ta di bagasan sadiario. Nah hormati kami amang pendeta resort, amang pendeta Eben Simbajuntak, nah hormati kami inang pendeta Jojor Boru Pardede, nah huparsangapi kami hamu sude amang inang, tarlumobi ma di hamu, na tua-tua nami, ama nami ina nami, na di bagas tabe, na mengikuti live streaming, na mungkin tongon di bagasan parsahitok kamu amang inang. Suak songon inang yanakon nami na poso bulung remaja anak-anak kami yang terkasih sekolah minggu. Puji dan syukur kita panjatkan kehadirat Tuhan Yang Maha Esa. Pada hari ini kita diberikan kesehatan, diberikan sukacita, diberikan kebersamaan di dalam Tuhan. Bisa kita mengikuti kebaktian dari mulai pagi secara bersama-sama hingga berakhirnya tadi. Saat ini kita akan bersukacita dari tempat kita masing-masing untuk menyerahkan silua pada Pesta Gotilon HKBP Kebayoran Lama. Pada saat ini juga hadir semuanya Jemaat HKBP Kebayoran Lama yang diwakili oleh 16 Banjar dan kategorial. Rodo hamu sude amang inang na dijabu, na dibagas tabe tutonga-tonga ni huriaon. Diwakili niaka dongata dongan muna sian Banjar suang songoninang kategorial. Tung macai las do rohanami panitia, las rohani huria ala rodo hamu saluhutna amanginang melalui perwakilan. Puji Tuhan ma dihita. Di tengah-tengah ini situasi na memprihatinkan dihita semulai tiki-tiki nang salpu. Sahat tu tikion ra rodo pe sahat tu tiki ari-ari nanengro. Alani amanginang saya toktong mahita marpos ni rohani tutu hatta. Asa tuhatta saluhudna nama dongani hita di bagas tabi. Songon na dokon ni natar surat di Jakobus sada ayat 12. Asa totong tatiok di bagasan ngoluta. Berbahagialah orang yang bertahan dalam pencobaan. Sebab apabila ia sudah tahan uji, ia akan menerima mahkota kehidupan yang dijanjikan Allah kepada barang siapa yang mengasihi dia. Saya Tuhan tematotong nama dongani kita. Hamisian panitia, sautik perludo pabotohonon nami. Pesta Gotilonon talaksanahon di bagasan kesederhanaan dan waktu yang sudah kita ukur dengan sangat singkat. Alani yang manginang, tarlumobi hita saluhutna, na di bagasan huryaun. Tong mahita menyesuaikan aktivitas ta mengikuti protokol kesehatan. Naung di pasahat ni pamaritata ima menjaga jarak, memakai masker dan tetap mencuci tangan atau 3M. Besar harapan kita semua yang hadir di sini, bahkan yang ada di rumah kita masing-masing. Melalui Pesta Gotilon, pasahato siluat dahita, pos dorohatta tuhuriata.
titik-titik kiari nanengro akan ada peningkatan kualitas pelayanan. Tarlumobi di situasi pandemi COVID. Hamisian panitia, madok muliate itu hita saluhutna amangina. Terima kasih amangina. Tarlumobi hamu nadi bagastagi. Disude akka siluamuna. Disude akka masukan dan saran. Tarlumobi disude tamiang muna. Boi mardalan pesta gotilonon di bagasan lasni roha aman dan terkendali. Mewakili sude hami panitia, dot sude na adong dison akka hami penyelenggara, kami mohon maaf yang sebesar-besarnya. Karena kami sangat menyadari bahwa dari mulai proses pelaksanaan, perencanaan pelaksanaan, bahkan sampai dengan saat ini, nanti akan selesai acara ini, pasti ada yang kurang berkenan. Untuk itu kami semua mohon maaf kepada Amang dan Inang. Songon parpudi hatasian hami, nidok maso nayok ni situa-tua di tonga-tonga ta. Aik siat dolok si bulbulan, madoras roh tu balian. Saya dapat madihamu akka nani duluan, jala saya tiur nang pacarian. Butima mau liate, amin, horas. Dia mana nami doh nami hot majo hita dihudulata adorang so tapaka siluata arung dope sada acara naneng sitor sonta pinasaha ma tuinang padita. Tabereng ma di buku acara teh di halaman parpudi. Musik, siap. Sahat mahita nuaing amanginang ima tu acara pesta gotilon ni huriata sadarion ima marhite na pasahat silua sian sude ruas ni huriata marhite banjar marsada-sada songoni nang sian seksi marhite kategorial nang punguan kor na adong di tonga-tonga ni huriata. Tabuka mamuse acara tai di halaman sia. Hamu ruas ni huria na hinaholongan ni Tuhata Yesus Kristus. Nuaing sahat mahita tu acara pesta gotilon ni huriata. Lahu makalason dohok makamoletehon dengan bahasa ni Jehovah. Atong di bagasan roha na madok mauliate tu debata, tapuci ma ibana, taedehon mabukede nomor 525, somba ma Jehovah.
Hamu dongan sahuria, nunga itajalo dengan basa, dohot asini roha sian Jehovah. Tauku hondo, saluhutna silehon-lehon na denggan, na saulibasa na moliutus, ima na ro sian gijang. Dilehon do dihita parbue ni tano, parbue ni suaswanan, doho parbue ni aka ulauta. Saluhut nai nunga tajalo sian Jehovah. Atong tamado hita, madok mauliate tu debata. Didok hata ni dewata, ikon buatom muma sian patumona an ni sadok parbue ni tanoi, na dapot ho sian tanomi, nang nilehon ni Jehovah debatam tuho, jala pamasuhon mudoi tu bagasan apang, jala buanon mudoi tu inganan sipiliton ni Jehovah debatam, bahen inganan di goarna. Ikon burjudo lehonomu parpuluan, sian nasa gogo ni tano, boni sinaburhonmi, sian saluhut na tubu di tanomi, ganop taon. Atong tarho kamuma sitong parsapuluani tubagas parpeopan, asadong bohal di bagasan jabuku, jala ujuni hamu au taringot tusi, ninna Jehovah Sebaot, manang saukapoku di hamu akapadiloan ni langit, jala manghusehon tu hamu gabe maradu marlobi-lobi. Roma hita amang inang lau pasa siluata, marhiti akka bajar naung ta pilit, marudutudut sian na parjolo saat anot na parpudi, jongjong ma amang padita do inang do ketua panitia, lau majalo manomu akka silua na pinasaha ni ruasta di pesta gotilta di bagas sadarion. Songsoni dihamu amanami doho inananami na dong dijabu nangak kayanak kon nami. Mulai gorahami non perbajar-bajar jongjong matok kamu dijabu ladoho menortoho silua naneng pasaudota di tonga-tonga ni huriata di bagas sadarion. Alani parjoloma pasato silua sian parhalado ni huriata HKBP Kabupaten Lama. Doho sian parhalado naung purna bakti ni huriata Kabupaten Lama. Dong dipasahat sian purna bakti nunga dipasahat nakit tu amang padita paditar sot naning pasaton marhite akka dongan parhalado ni huriata. Alani dihamu parmusik nami mengarade mahamu lau manomu haroro ni ruas tado paralado lain pasaton akasilua madok hamaleton nasida tutuatta dewata di panggul binto daging ta di bagas satonon totok kita di lenhawi pason di mangula akasilauta nong pinasa ni tuat tuhita ganuk marsada-sada. Alani amang romahamu buat kamu ma las ni rohamuna lau pasaton tutuani marhiti akka naong pinasa nautamu. Baik kamu amang musik lau manong namasida.
seduatai. Masuk ma Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Di Tartarhon pasok kita. Mangarade ma Banjar Bintaro Perdagangan. Masuk ma Banjar Bintaro Perdagangan. Mangarade ma Banjar Pondok Pinang. Masuk ma Banjar Pondok Pinang. Mangarade ma Muse Banjar Gendi Paninggaran. Untai Baso Batulun Lasnirwata. Masuk ma Banjar Gendi Paninggaran. Mangarade Banjar Kodung. Tator Torhon Tabatulu Lasnirwata. Masuk Pak Banjar Kodung. Masuk Pak Banjar Kodung. Masuk Pak Banjar Kodung. Mangarade ma Banjar Bulu Pastra. Masuk ma Banjar Bulu Pastra. Mangarade ma Banjar Bintaro. Banjar Tanah Kusir Selatan. Tanah Kusir Kodam. Banjar Tanah Kusir Kodam. Di Budi Nasida Mangarade ma Banjar Kampung Perigi. Di Tortorhon Tortorhon Nanganggoinang Asa Tandana Rasrowanta. Masuk ma Banjar Tanah Kusir Kodam. Mangarade Banjar Kampung Perigi. Baso terus. Baso. Bahato. Masuk Banjar Kampung Perigi.
duata. Mangarade napo sobulu. Siap-siap napo sobulu, tunggu, saya siap. Oma Ina, perempuan Ina, Ina Hanna, don Ina Lydia. Masuk ma napo sobulu. Baru Mangarade ma remaja. Bersiap-siap remaja. Masuk remaja. Ya Oma kenapa sota? Apa yang aku tak napa sebelum? Ya anak-anak kami remaja. Lanjut remaja. Bersiap-siap sekolah minggu. Bersiap-siap sekolah minggu. Ya masuklah sekolah minggu. Bersiap-siap kebaktian sore. Yeay. Lanjut kebaktian sore. Oma akan nama ulun anak kota di Parmuduata Siganowari. Guru-guru sekolah minggu. Ya, anak kota kebaktian sore. Kami hubungan keluarga muda. Hubungan keluarga muda harus masuk akor Immanuel. Siap-siap pemasmur. Pemasmur. Masuk Pak, hubungan pemasmur. Dia manami do inanami. Ada orang kota tujuh pacarata. Tetap lebih berbunyi di bagas garian taruh. Tetap lebih masuk di bagas geria. Oma Saroha. Gor Saroha. Mangarelia ma paduan suara Marturia. Masuk ma Marturia. Dungi Mangarade ma Diata Satpam Dot Poster Indiata.
Siganuk Ari. Koster Dohot Satpam. Masuk ma Koster Do Satpam. Omma nama ngaranu dita di Siganubari akan masa di Huriatta. Iya. Maju Koster Do Satpam. Yeay. Yeay. Nungasik ko beta masaat at kasuluatan. Dia melihat tot di bata mau mangaramo pita di sude panggul dino penjata di bagas satau bulunon. Melihat marituan nang sude dihamu ruas sude pacar di Huriatta. Melihat dihamu winang tiap kasilua nang pinasa muna di tengah-tengah Huriatta. Tuhan Yesus memberkati. Dihamu amanami doho ini nami. Mau lihat ma di pasar roa nami tuhamu. Dinong pinasa muna silua parbue ni holong nong pinasa ni tua tuhamu marhiti-hiti akaulah muna. Sanggia mai tong di ramo tuan hamu dinamangula akaulah muna. Dawak kaparmarahan totok kipas sita tua karaning mangiut. Alai songonomma kondisina pelaksanata sebetulnya ikom marlas ni rode ta mangulahoni alai situasi pandemion omma naboi tarbain ni huria lao manomu do majalo parbue ni holong muna lawan pinasa munu tu huriata. Jadi melihat tema di tasaluna Tuhan Yesus memberkati. Ada orang so ditutup di bagas tangyang. Asa totok kita hipas mula tebas taganup didongani Tuhan dipadau aka abat-abat nang parmaran pinasaha ma tu amang perdita dot ketua pelaksana adong buah-buah sian panitia ada orang sota tutup tongdo iko berengota sedia naboi tapatupa pasaton hamaleta tutuani satok kinamang jolo dihitung jo rap mabereng mato kita sedia naboi tapapungu. Hukuk baik kamu musiki. Ayo, sembari dibuat musik. Pai menghitung, baik kamu jo na ribu-riburi, las bodo kita amanginang, las jongjok kita diingat masing-masing, tak tor-tor. Bagaimana ribu-riburi? Nah, asa ribur las roata di bagas sadarion. Sementara nungarong puji Tuhan
sekitar 300 juta sementara. Atung belgai, mau mameri situasi sonari. Sementara sekitar 300 juta. Ale lobur be. Ayo, baik kamu dari buri-buri. Waman dari buru. Oh, Oma berkita sian panitia, napa satu tanda kasih bukan wajar. Dia karena mersahik. Do na orang sehat, adong do di pasar dia tanda kasih. Tunang matua dari kita nih. Akan nama rasahin, dong do tada waktu. Dok kita, bodoh dok kita. Diingat Tagalog, mangudok. Akau nih gudi ngaro. Gimana boy terbaik huriatta? Iya. Om Ganung Bajar nama laksanakan kegiatan tali kasih pada potong diakta dengan nama sahid ima tawereng mak Om Marwasta amang Ridwan Irianto Situmorang SAK Oma sian Bajar paserakan iya. Kasih Banjar Cidorol perserakan Oma Pondok Pinang Pondok Indah iya dotok kasih dah meras di ruang Banjar Cibudak sekitarnya angka sementara nata bungu 221 juta. Angka sementara 321 juta. Nata bungu di bakasan Lasni Roha. Marhite angka pasu-pasu napi nasa ni tuata di keluarga takatu. Oma Banjar Jurang Mangu Pondok Aren. Basa Cilua Nasia tuaka ruas tanah Marsai. Kampung Perigi sudah ada Mardala Manginang. Oma Tomdosia di Kampung Perigi. Iya. Tuakan nama tua, nama sahid, tarabotot do. Asatong do nasida marlas di roha. Baik kamu nari buri. Banjar Pondok Pinang Pondok Indah. Tubagasnya Mang Siri karena sida. Gimana boy, tapasa inang
tu ganuk bajarta ya kana marsahit nah urak kibas dang boy tong tu garijon lau mabege atan duani imana boy batua di ganuk bajar tanda kasih tunasida ganuk keluarga. Ya, sementara penghasilan natawa bungu 321 sonari kasadia. Sementara 321 juta. Ya, di monitor di pasar asa rakma merek kita. Oma kalas nirwana boy tapasa di ulata di bagas sadarion. Angka sementara 335 juta rupiah. Saya lam tabba matoro sete. Hey, 334.725.500 angka sementara. Udah total. Oke. Coba monitor berapa angka yang masuk. Udah. Oh iya. Angka yang masuk sementara 334.725.500 belum termasuk kolekte yang kita kumpul hari ini. Hanya silua kita hari ini terkumpul. Oh iya. Sebelum tidak termasuk kolekte dan amplop gotirol belum termasuk. Ini hanya uang yang masuk silua dari Banjar per Banjar. Jadi mulia tema dihamu amanda inanami dia kasilua napi nasa muna di tonga-tonga ni urata di bagas sadarion. Ada orang sota tutup di bagas tangiang. Ada orang sota tutup di bagas tangiang. Adong do silua tabuan salak pisang dia. Jongjong menon perwakilan Banjar-Banjar. Mabuat siluan asadong dibuan tujabu. Sapul pitu Banjar hita. Ubereng gudang nasa saplonom. Ubereng gudang ni salaki. Lobi di saplonom. Berarti boilo sadabe sabajar. Boros. Dang jauh na pinoninang. Adong do pisang tong. Buri tabu sadabe. Asar sir-sir. Lobi ala lobi boy tulu sabajar. Asar sir-sir tidak botan.
ada orang so di batang yang dung di batang yang tabu ma inang siluatai di bagasan lasni roha. Alani ada orang so tutup pinasa ma tua amang manang inang padita lau manutup acarata di bagas tangyang di bagas sadarion. Jadi ima sekitar 300 juta lebih dapota dan termasuk dobe amplop pesta gotulon dohot peliata nata pasa sadarion. Moliate ma dituan, moliate ma dihamu ama nami do ina nanami na pasau tu silua di bagas acarata sadarion. Pinasa ma tuang padita. Moliate ma di amang situate lari tonang naung pasahaton tikyom setuhami laho manutup acarata. Jadi di hamu akka amanami nanami na dohot marpungu rotu bagas joron laho mamuji do pasangapon kuarni tuhatai suak songoninang akka manami inanami masuboi dohot jala na madohoti acara minggu dohot lasni rohata di pesta gotilonon de ganup bagas nabi ngasipul ulaut tatutu nyan ngarap mangatusi hita kamang inang alani keadaan dot kondisi namasa di tonga-tongata au dangalani nian boido pehitara menguduti ulaut tahun lahu patuduhon lasni rohata di hadapan ni debata. Alai maulope songon naung taihuton di partikianon jalanunga sipul sude taha mauliate homma anggiak ma tutu sude aka na tapatupa lumobi di parsaurata di hari sadarion toktong di pasu-pasu tuhatai hita. Jala mauliate ma nang kupasahatami tuhita saluhu dasude. Ruas di huriat taha KBP kebawaran lama nasian ganuk bajar do punguan-punguan kategorial naung parsidohot patupahon akan adenggan baik secara moral dan material. Naung dipasahat di tonga-tonga ni huriatta. Anggiak makamang inang sudehita naung pasahaton parbue ni na nilehon ni debata tu hita sailam ditabay tu hatta ma nang akapasu-pasuna tu hita tu akatikin na nengro. Lumobi na toktong madungani hita padauhon sahit sai kopit lumubi nama sanuaing asa di bagasan las di roha di bagasak kahipasok kita mangula akka siulot siganupari. Sahalinari upasahat tami tuhamu akka manami do inanami marhite huriatta mauliate gudang di saluhutna akka naung pinatupamuna di huriat taon. Songoninang tu saluhutna hita akka manami inanami panitia pesta gotilon na diuluhon ni alamat na Kolonel Espardede songon naung pinabuan nakiddo pinabuan ni amata wakil ketua imamang parhusip ala diari sadarion na koborhat na sida laho mangulahon tugas negara donian tu Banda Aceh. Natape sodison nasida to nota dotong muliate gudang di naung makalujahon dohot paradehon aka narikot si patupota di hari sadarion. Anggiak masudi nanihubasan ni aka amat ketua panitia partikian nasal pusat tikyon sailam ditabay tuhata ng pasu-pasu di nasida. Nang tusude hamuna akka manami nanami songoninang amang wakil ketua panitia mang parhusipe donon nami mauliati tuhamu amang
ala haradeon ni rohamuna mengalehon pikiran partikian laho patupahon ulaon pesta gotilo di tunga-tunga ni huriatta diari sadarion. Jala songonia ka partisipasi ni sudi kita. Punguan kor akaparhalado, punguan paropuan, punguan ina lidia dohot, punguan inahan nada dohot, makubasi nata pedang boy na sidaro, mauliate dong tapasahat. Songoninang tuhamu parmusik nami, aka amanami na nami, mauliate ma, anggiat masude puji-pujian naung tapatuduho marhite musik dot uning-uningan na sinwarah munay nakin gabi makkorhon hasangapon may dito hatta di bata. Ato ngalani amang inang tinamula be mahita tuganup bagas tabi tatutup ma parpunguata di bagas sadarion martangyang mahita. Debata Jehovah amanami nahusobahami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Rodohami musetu adopam muali Tuhan. Lahomadok muliate tuho di saluhut aka naung di patuduho ko di ngolu nami. Pabahenam mo akan nadinggan naung dilehoko tu ganup hami ruas ki huriam. Satu tikyon. Songon naung pinatupam tuaka bangso na pinilipmi. Kabeboy na sida marlas ni roha. Mangulu di bagasan hadumaon. Songonima nakami ale Tuhan. Nang makilala kudang ni asido tolong ni roham di pardalanan ni ngulu nami lumobi di bagasan na sa taonon. Upatuduho kami dui tuadopammo marhite na marpuhami makalason pabahenami. Jalanunga upatuduho kami ali Tuhan marhitiaka pabahenan nami. Anggiat magabe halomuan ni roham, sudena aka nahu patuduho kami dia dopammu. Mauliati male Tuhan di sude naung pinatupam di ngulu nami, persidohot kami ro tuho laho mamuji do pasangapon warmu. Songoni nangaka amanami na nami di basiat tonga-tonga ni ruas di huriam na suboy ro rap dohot tami di bagas joromon. Alay marpungu do nasida di ganup bagas nasida bi laho marsobba ho ali Tuhan. Alani pasu-pasu ma saluhut na hamia karuas di huriam lehon gogo lehon akan adinggan lumobi akan marsahit anggiat boy malum parsahiton nasidai. Ale Tuhan mungahu patuduh kami tutu las ni rohanami dia dopammu anggiat ma gabe puji-pujian asa ngapon. Ale toktong dohami mangido pangurupio tuhuasa di namang uruti akaulaon nami pe. Sai lehonommu aka nadinggan di ngulu nami. Nunga sipul beulaon nami di ari sadarion. Tinamula be mahami tuganup bagas nami biale Tuhan. Alani manghido do pe hami tuho asa ho nama dongani hami. Pardalana pe anggiat doa kaparmaran siak kami jala sahat kami di bagasan asonangan dohot las di roha atau ngasi maroha male Tuhan pasahat kami ma tuho tangiang dohot pamuzion nami di bagasan goar ni anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin asin ni roha ni Tuhata Yesus Kristus dohot holong ni rohani di bata ama do parsauran ni todi parbadiaima nama dongani hita saluhutna. Amin. Oras madhita salukna kama. Musik. Boydo tabuan akka parbuni holong tay di amang Ketua.
situasi ani bar asa takak tuson tabat tuson nak kabar woni olong teh asa di tomo jala dibutak karuas teh ya bu Iya mang butuh beli aku. Beli aku mang. boy maaf tabuat amang inang barbuni holong teh bisa le iya diwak taruh sini enggak dua kok biar bisa diambil ruas itu oh iya boy mah jaga jarak tabuat akka barbuni holong teh iya Tolong keluarnya dari belakang ya. Keluarnya dari belakang. Tolong tertib. Yang menunggu giliran supaya duduk dulu di tempat. Sudah. Duduk dulu di tempat. Jangan bergerak. Masih di belakang keluarga. Baris berbaris dari bangku. Sudah lah. iya Roma naneng mabuek paruboni holong ta roh mo tujolo tetap tak pakai master ta asa anak kita iba putih kok mapisangin Jaga jarak. Tolong jaga jarak. Nah, jaga jarak. Jaga jarak. Thank you.